Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Hamren ahithi along APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar aphan Hamren arat atum kangthum karnipon. Kedamtang Jakhong niphai 1 arni alangphan police atum nep ingnangsi jail thapponlo, laso chiklo ejon sose aphi bail long pen hong chevangthusi alangliphan mate APHLC aphan kekroi arat atum along along archopon mate ingthum arnipon. Sonsi West Karbi Anglong Hamren ahithi along tame alangphan archopon. Bangso along pherangke along kachethanpon ke neliphan khei apharman pachesong haihenang, paklem haihenang pu CEM lapuson nangkeklem ke Karbi Anglong arat ke aningsi pungthuronglo. Lasi CEM ke nopak sovak arti choho asonlo. Non rat atum alangphansi chekronglo. Non tribal atum voter list ingthan nangji pu la-an rat kachesongpi apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM angthin chepathipthipsi klemkledet, lake non ratsi arjupo, alang chethak nangji pusi pherangke angno jaipon. I hong kedo isek pen nangli rat atum along pen kachingki kachethan lapen non vangthudet pen laso angbong nangli ko-an rat aphan ning kachethe, jere APHLC along non rat atum dolang ko-an, ko-an aning kachethe masi nangli non kedo. Neli phatek arlo le do puvoiphit sita neliphan nangkahumri atum dopik. Eson abang ke. Ning ketheklong abang ke. Lasi neliphansi aso asulo akorte mutilo achiklilo nangchematha pen. Komatne lang enjoy, komatne the siri the nangthon abang dopik. Lapen halaso nangchelang ho nangchehumri pu neliphan nangphan kangtumi. Ke rat atum ke ansose si aning pungthuronglo. Lasi Tuliram Ronghang kehai abang neliphan paklem haihenang, padam haihenang, rat apharman pachesong haihenang pu nangkebeng beng hala abang chunchedetlo. Kiprungthuronglo alam abang ke. Lasi nopak sovak arti choho pu alangliphan abangsi rodamthuronglo bon pusi neli mathalo. Athema non abang ke rat abang ke prungronglo, alangliphansi chekrongpo. Alangli keklem kedam kechokche apor an abang ke non ke Tuliram Ronghang aphansi la abang ke alanglisi adai dolo apot alangliphansi lake rat arjupo. Alangli non chethak nangpo. Kopi apotsi non laso kachesong rat kethurpak ahut ke Karbi Anglong Autonomous Council a voter list along abang ke keche kebe konat aso plenghet ilitum vote kejok ilitum methang amonit aphan chepahai ne eset ha abang konat keche kebe aphan atum aphan chiki nangrong. Lapu-an angdeng nanglerok ke lake nanglitum amen ingthan nangpo pu ko-an kachesong alangli arjudorde angthin chepathipthip. Lasi non ke rat alangliphansi arjupo, alangli non chethak kontha pi apotlo la klem hedet ke lahelo. Tangte nangli Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro ahin pen Karbi Anglong arlo along Prekjam Soil Conservation Range along kahumri dam. Paipai niphai 13 arni Prekjam Soil Conservation Range lasonsi Dengaon SC Range, Borjan SC Range lapen Samelangso SC Range along Soil Conservation IC EM Prabhat Chandra Taro kahumri dam along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman mate lakha 14 Korkanthi Constituency Local MAC Raju Tisso lapen Diphu Soil Conservation Division along Divisional Officer Sangpi Terangpi lapen Samelangso Soil Conservation Range along Ranger Rajen Taro atum chetongdun lapen kosonsi non ephrang kevangjilang arni mesen keklem kedamji ma pu alam aputhak heihui chethan chimunpon. Bangso kahumri dam along alongtin SC Range along sitame thengpi aklimso ke-e asai sitame dengpon lapen along along SC Range along sitame India adetpi alama mate adap apor ingthurdun. Lasonsi Azadi Ka Amrit Mahotsav athepi en pen Har Ghar Tiranga campaign sitame Diphu Soil Conservation Division along pedopon pusi nangpachinidun. Lapen puthot kevangjilang arni along kaprek Soil Conservation Range asai hem along humri damji aphan pachiniponthu. Lapen mena asai keklem pemeji aphan lapen apor ateng pen sai ahem along kedoji aphan Samelangso Soil Conservation Range along chokomar atum aphan than tekang. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Karbi Anglong, neli panangtang department an abang ke neli non along study. Jutang si ong lo. Thik-u, setame Hamren rongsopi Ambinong along tovar kememe pen ajok school a-osomar lapen havar arat atum kedam kevang kachehelat kesung. Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren along irui kecho ahithi pen kahelo kilometer ebeng bak ta avelo. Ambinong arong ward lakha pho keparlo nonputa tovar kemesen kave pen ajok haladak kedo arat atum non kacharibom BJP asorkar aphan aning kangsamse chepaklangpon. Kedamtang ningkan pho sitame BJP asorkar nangcharidet pusitame Parivartan Peace and Development pu angthek thangnat ta avelang. Hamren ward lakha pho keparlo Ambinong along labangso atovar lake isi kacheleng atovarpi Chongkup lapen Langmek ang ahavar arat atum hithi borha keso ke-un-e kachehelat kachevan kasiksak nangdobomlang. Lapen ke school a-osomar atum sitame labangso atovar kaheno ajoine pen school ta ahut pen ke mam nangkok titilo. Lapen ke ahut pen ke school sitame apor ateng pen phodundedet titilo puta Chiso Terangpi pen pherangke angno nangchethandun. Pinpur dam me West Karbi Anglong ahempi ke Hamren lo mate Dongka lo, lasi ha Diphu Dongka det develop chot ke chokche Hamren arat atum akesung ta nangchelangdun asonte mesenji, lasi haladak havar arat atum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen nangrapvek tha pusi pherangke atum nangpachinidun. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. Arnivang ta laso atovar si kakita vangbomlo. Nangtum koso school si nangporhibomlo? Itum Carmel Standard School si porhi. Carmel Standard School di. Tangte laso atovar vecheng viri arve kejang ho ason ke nangtum kosonsi nangtum kevang kedamlo, atovar keheno ke? Netum sitame tovar sitame lasonsi manlo anke netum sitame ahut pen lote school phodundedet titi ta dololo. School phodundedet titi. Aningkan ningkan lason nangtum dobom vangbomlo ma laso atovar? Lasonlo, aningkanvang ta. Oh, kedo kedam lason dambom vangbomlo di. Nangmen pulo? Nangmen pulo. Men Chiso Terangpi. Class nine porhi ke? Class 9. Na school lo? Carmel Standard School. Government aphan lo appeal ji ke, ke laso atovar kaselam na prang aphan. Mane isi abang nangrap nangpo pulo. Netum sitame school damvang sitame netum sitame tovar mesen nangji mati. Lasi prapjin pen nangrap dap prang nangpo pulo. Chiningrilo. Komat aphan lo kachiningri ke? CEM Sir Tuliram Ronghang aphan. Lo. Nanglitum aphan lapu-an nangpupedet nanglo setame pini abang ke ning ekang, ning keduk, ning ke-oi, emek kri meklang pen anlo. Lasi nelitum kaningje kopine akangtang alam ta do tahai setame nangdiya ponra nanglitum aphan chiningrilo. Karbi Anglong kethe ke keding keja atum mesen pen tovar nangselam pipon pameji aphansi Ambinong ahavar mate Chongkup Langmek ang ahavar do-an penta nanglitum aphan nangchiningrilo. Kardom. Inut banghini vet bang pharo aphan kichi aso aphan sakuri pilo te Karbi atum aphan banghini bangkethom. Hala parok arong si tovar ta bonai dam are dak Karbi Anglong ke la Karbi atum kedo arong ke tovar ta bonaine-det. Amatsi nelitum ning duklo. Hajar government ta papedo nang setame tovar nanglangnon. Khei aphan nang-ingjinso non. Lahelo netum khei rong aso kar-i. Nanglitum contract akror akror corruption apoisa ke nelitum nangthek on di setame alar abang ke tovar le nangbonai pinon nelitum la-an ta ning ingsam. Lasi nelitum ning chethelo nanglitum labangso abirta pen chinisi ladak Ambinong havar la ward number 5 along ladak main road pen pu Chongkup Langmek ang kedam tovar, tovar pi penak. Heme jangre kebi kethi jirlo phirlo keso ke-un-e anta kedam kevangji atovar lo. School ta osomar atum kedam kevang arnivang pu amat aduk dopikpik lo. Nanglitum Karbi akhei aphan chinghon duk pote nang-ingjinso non chinghon he pulo tangte nangli ingho ephar pen le ningje-ik bom non. Nangchinine detlo nelitum sung bompo. Kopu.